Herkese selamlar dostlar, Sanayi Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Steam Cloud'u nasıl kapatabilirsiniz bunu göstereceğim. Steam Cloud oyun ayarlarınızı, oyun kayıtlarınızı veya profil istatistikleri ile ilgili verilerinizi saklamak için kullandığınız bir şeydir. Buradan kapatmak için soluk kısımda bulunan Steam'e tıklayıp buradan ayarlara tıklayacağım. Ayarlara tıkladıktan sonra burada depolamanın altında Cloud var. Cloud'a tıklayacağım ve burada gördüğünüz gibi Steam Cloud'u etkinleştir kısmı var. Burada tabii ki destekli uygulamalarda Steam Cloud eşitlemesini etkinleştir diyor. Burada eğer Steam Cloud etkinleştir kapatırsak, dediğim gibi Steam Cloud artık oyun ayarlarımızı, oyun kayıtlarımızı veya profil istatistiklerimizi herhangi bir şekilde verileri saklamayacak ve bunu dediğim gibi kullanmamış olacağız. Buradan dediğim gibi Steam Cloud'u etkinleştiri kapatırsak, dediğim gibi oyunlarla ilgili verilerimizi burada artık saklamayacağız. Dediğim gibi daha sonra bu şekilde kullanamamış olacağız. Bu kadar basit bir şekilde Steam Cloud'u etkinleştirip kapatabilirsiniz. Tabii ki aynı zamanda buradan kütüphane kısmında da herhangi bir oyun içinde aynı zamanda Steam Cloud'u kapatabilirsiniz. Burada mesela gördüğünüz gibi burada bir oyun var. Mesela DSK var. Buradan özelliklere tıklayacağım. Özelliklere tıkladığımda burada gördüğünüz gibi alt kısımda Steam Cloud var. Burada tabii ki Steam Cloud'u komple kapattığımız için, burada genel ayarlardan devre dışı bıraktığımız için burada Steam Cloud'da bilgilerimizi saklayamayacağız. Ama eğer Steam Cloud'u açmak isterseniz ve farklı uygulamalarda kapatmak isterseniz de tekrardan burada Steam'e tıklayıp ayarlar diyeceğim ve daha sonrasında tekrardan Cloud'dan etkinleştirirsem, dediğim gibi oyunlar özelinde de Steam Cloud'u kapatabilirim. Burada mesela gördüğünüz gibi tekrardan oyuna geldiğimde buradan özellikler diyeceğim. Özellikler dedikten sonra burada gördüğünüz gibi Steam Cloud Counter Strike Global Offensive kayıt dosyaları Steam Cloud'da saklansın diyor. Burada eğer kapatırsam da, dediğim gibi herhangi bir oyun içinde Steam Cloud'u kapatabilirsiniz. Yani genel olarak Steam Cloud açık kalabilir ama dediğim gibi oyunlar veya uygulama özelinde de Steam Cloud'u bu şekilde kapatabilirsiniz. Tekrardan da saklamasını isterseniz bu şekilde her oyun için aynı şeyi yaparak, dediğim gibi Steam Cloud'u bu şekilde açabilirsiniz veya oyun içinde kapatabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugün sizlere Steam Cloud'u nasıl kapatabilirsiniz veya oyunlar için nasıl kapatabilirsiniz, dediğim gibi oyun ayarlarınızı, oyun kayıtlarınızı veya profil istatistiklerinizi saklamak istemezseniz Steam Cloud'u bu şekilde kapatmış olursunuz. Bizlere destek olmak adına da kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.